Bono rigereria gaki tari bobe, ng'a okoboko oko ngotebie, Gaki rigereria gaki, gaki nonye na gaki rigereria. Omwana buna oyo omuya omuya omuya, obwate ekieni amabuta, ekieni amabuta, eh, bono omanya konywa amarwa obeke ore. Bono gaki, onye ginkorera anyore amagoro nchi koranderia, na aye gwatwara amagoro gwachia konywa. Bono ekerema nomonto ore otari kerema. Bono eke naki mware goteba ng'a ng'a nyamunyamu orere ntware amagoro, ng'ai nkoira amagoro? Inki ngokorera? Amagoro nchi konywera amarwa? Ee, bono gaki rigereria omwana buna oyo omuya iga, okonywa amarwa obeire ekore. Bono inche timbwati amagoro, bono nkona-korirana gaki Nyasae. Bono okaa abanto amagoro amaya amaya, bagokorera emeremo, lakini bangire gotiga echuang'i. Aye tata ngotiga ore amagoro? Ee, natigire. Aya, inki bono gaki gekogera okonywa amarwa buna ore ekieni ekiya iga? Ee, inche ngokobwatera rikondo teri aye. Amarwa, amarwa ngotiga ande. Nonywombete. Omokungu, omokungu orenta ande. Okoreta ririri buna buna onywete amarwa igo oroche omokungu nagwanche. Mambia. Get the point. Take a step forward. Bono eng'ana enene tokwegera rero neria egoteba ng'a Inee! Igo mokagete ng'a inche Nyasae nigo ngokirie nogokwa kw'omonyabibe? Eri neriswali. Inee! Abanto baito beronge, igo mokagete ng'a Nyasae nigo agokirie ekero abanto bakomenya ase ebibe batatageti goonchoka? Nabo riswali rikare koboria igo. Igo ekare goteba ng'a chingaki echi mwanyabanto bakong'irie chinkoro pa, bangire koigwa, abarandi barandirie, mwanyabanto bangire koigwa, lakini nkogenda tore korigereria na inki Nyasae agoteba ase Ebibilia yaye enchenu. Amang'ana togochi kwegera rero iga akorwa ase Egetabu gekorokwa ng'a Ezekieli. Ezekieli, Nyasae ngotorangeria are. Naki agotorangeria? Iga akare gotorangeria ase obokoreri, naende akare goteba ng'a otobekire tobe abarendi b'abande. Ekero okorora omokori amabe agokora ebibe, tomokuurera. Omokori oyio amabe, ekero arakwe, naye okobarerwa obosarikoria, ekiagera nabo kwamanyete ekeene, lakini kwanga koigwa, kwanga goteba, kwanga gokurera, kwanga goteba ekeene, bono gwatiga abanto bakwa bare abanyabibe. Bono tiga ngotorarora buna Ezekiel ere are korangerigwa. Ase egetabu eki gi'Ezekieli ibere, ekebungo egetang'ani gotirimboka, egoteba iga, Ekebungo ekemo egoteba ng'a ere agantebia, Aye mwanyabanto, tenena namagoro ao, Inche nkwane amo naye. Oyo nere n'Hezekia, Ezekieli okare korangerigwa na Nyasae. Nyasae ekero akare korangeria Ezekieli, iga akomotebia, Tenena, erinde nyare kogotebia. Bono nki akomotebia? Ekero akwanete nainche, Omoika ogasoa ime yane, ogantebia, Erio nkamotegerera oria orenge gokwana nainche, oyio ore Nyasae, ng'a naintwe, buna Ezekieli, twarangerigwe gocha ase obosio bwa Nyasae. Na ekero twarangerigwe, eki Nyasae aganetie, iga atagete abanto baye bache asare, erinde banyare koba bagotegerera. Buna twaigwa ng'a Ring'ana ri'Omonene rigacha ase Ezekieli, rikamoteebia atenene, erinde ategerere korwa asare. Egento gekongokia, oyo Ezekieli tachieti gokong'ia ebigoti. Ekero aigwete eriogi ria Nyasae, takong'etie enkoro yaye, akanyara koba gakoigwera. Na ekero akoigwera, erinde agacha, akanyara koba kagotegerera korwa ase Nyasae. Bono egoteba ng'a ere ere agantebia, Igo buna Nyasae agotebia agotebia Ezekieli, Aye Mwanyabaanto, nkogotoma nde gochia ase Abaisraeli, egesaku ekio getari koigwera, eki giantigire inche. Bono Nyasae iga akare korangeria Ezekieli ogokwana nere. Inki akomotebia? Akomotebia ng'a nkogotoma nde gochia ase egesaku ki'Abaisraeli eki'omoba getari koigwa. Igo buna akomotebia. Inki akomotebia akore? Aa, akamanya komotebia iga, Abanto abwo nigo bakong'etie amasio abo ne chinkoro chiabo ase bare, ase bare nao nkogotoma gochia. Goika obatebie iga, goika obatebie, inki Ezekieli agotebigwa abatebie? Akobatebia abatebie iga, Aya naro Omonene Nyasae agoteba, koba, agoteba, Kobaraigwe, gose bange koigwa, ekiagera barabwo negesaku getari koigwera, mbamanye ng'a omobani obeire ase egati yabo. Korende aye Mwanyabaanto, tobaisa kobairoka, gose tobasa koiroka amang'ana amang'ana abo, no tobasa koiroka amang'ana abo, nonya goetandi nonya goetananire namageri na amagwa, naende komenyete ase egati y'ebioge y'ebiuge, ee, tobaisa kwoboa amang'ana abo, ekiagera abwo nigo bare egesaku getari koigwera. Amang'ana aya nkogotebia naro orabatebie, kobarayategerere, gose bayange, ekiagera barabwo negesaku getari koigwera. Igo nki ntaete korusia ase amang'ana aya y'ekefungo eke iga? Amang'ana aya agakare gototebia buna Ezekiel akorangerigwa gocha ase obokoreri bwa Nyasae. Ezekiel ekero akorangerigwa iga akare gotebigwa ng'a Inchwa! Ekero Nyasae akomorangeria akomotebia ng'a inchwa tenena, Ezekieli akaigwera. Egento Nyasae akare komotebia, iga akare komotebia ng'a bono nagochikire, Genda otenene ase Abaisraeli, agwo ase nkogotoma gochia, abanto bare ororo, igo bare nyabigoti bikong'u, imbari koigwa, abanto bare ororo, Mbari gontegerera, lakini aye genda obatebi rioka. Igo ng'a Nyasae agatoma Ezekieli agende akurere abanto abwo, naende akabatebia ng'a abanto abwo ase nkogotoma inaki bare? Tiga ndaigwe gose abanto mbaigwa, ing'aki bare? Banto mbategererete nyabigoti bikong'u, abanto abwo naki bare nyabigoti bikong'u, ekiagera batari koigwera Nyasae. Bono ekero agotoma Ezekieli, agatebigwa bono naende gokogenda oo, amang'ana babwate Iga akogoita omoyo, amang'ana babwate, iga akonyenya buna omoyio, lakini toiroka, aye genda rioka, onyare koba gokobatebia. Igo ng'a Nyasae tari ko iga ekero atagete gotoma abanto baye, abasomba baye, iga akobatoma, akobachika bagende ase ense yonsi, bararie obuya bwa Nyasae, batari koiroka ekiagera bachikirwe. Ekero twasomete igoro y'omonto okorokwa omotomwa gose omosomba, nomotomwa o Nyasae, na omotomwa oyo tari gokwana amang'ana aye, iga agokwana amang'ana y'oria omotomire, ore Nyasae. Igo ng'a Nyasae nkoro ngotumeka are abanto baye abasomba erinde banyare koba bakoraria obuya bwa Nyasae. Egento gekongokia nkeri ng'a ki? Nyasae agatebia Ezekieli, Tobasa koiroka, ekiagera abanto abwo nyabigoti bikong'u, ekiagera abanto abwo batari koigwa, bakurere. Naki gekogera rituko ria rero, naki gekogera ekura teyachira iga ase chichuma ibere ase eronge, eriogi rigokura. rigoteba, Aye ontegererete, aye oigwete eriogi eri, reero iga, koraigwe eriogi ria Nyasae rikorangeria ase aiga, tokong'ia enkoro, ekiagera Nyasae ochikire abasomba baye banyare gocha babatebie amang'ana y'obonyasae. Nyasae agateba, Nonya bometi chinkoro pa, nabo ekonyarekana Twaigure amang'ana aiga, amang'ana amaya, amang'ana y'ogotooreka, lakini egento gi'ogokumia abande twangete, twangire koigwa, igo toenenete, igo tore ebibe ime rioka, noo toenenete. Naende ntotageti koigwa. Buna bono buna bono korwa riina arande igoro y'amarwa, Abanto batebirigwe amaru namabe, bangire koigwa. Bono nabwo Nyasae atebire nagenda bakuurere, batebie ogotinda nekebe, karue ase ogotinda, ekiagera Nyasae nakoganetie. Naki gekogera Nyasae atotomire aiga, totebe oboibi nobobe? Abanto bangire gotiga oboibi, ng'a riria toendererete korandia oboibi bosire, ng'a naende naria baendererete gokora ki? Naria baendererete koiba. Riria toendererete gokana amaru na amabe, naende naria baendererete gokora ki? Gotinda. Ekero tokona gokura ng'a obonyaka nebibe, tiga obonyaka, naende noo toendererete ase obonyaka. Yaani twangire gotiga ebibe, twangire gotiga komobwatia Nyasae. Ekura teyachire, naki ekogera ritwatera ng'a Omonene ekero akorangeria aye rero, omoigorere enkoro yao erasoe. Ekero kende noganetie obogima bwao, oayerere aye tocha gotigara. Ekero ekio Ekero ekio amabera gosiekwa, mwanyabanto tibakonyora ribaga. Toganyaye, toganyaye rituko ri'amakweri. Rero nario Omonene akoganetie, rero nario Omonene akoganetie, tari mambia, ekiagera mambia tokomanya ayagocha. Rituko nensore nario imbono. Naki gekogera amang'ana aya amaya aachire agotokuurera ng'a tonyare koba tokorua ase ebibe. Iga eng'ana eri tware kwegera igo yare goteba ng'a Inee! Aye mwanyabanto, otegererete? Inee! Abanto more ase erongo iga iga, baria motegererete eriogi eri, Nyasae iga akare koboria, Inee! Igo mokagete ng'a inche Nyasae nigo ngokirie nogokwa kw'omonyabibe? Yaya! Omonto oyo tiga ngasome Ezekiel 18, efungo 27 mpaka 32, 27 mpaka 32, Isaya, Ezekiel 18, 18, 18, 27 mpaka 32. Soma ango. Egoteba iga, Korende omokori amabe karaonchoke atige ebibe akorire, naende akore ayare amaya, na ayare boronge, oyio natoorie omoyo oye. Nabo Ebibilia yatebire, Omokori amabe karatige ogokora kwaye okobe, achake gokora ayare amaya, oyio nabe moyo, tagokwa. Genderera ango 28. Ekiagera eh, ore omonto oyo ekiagera arengereretie ore konya orengereirie ayakorire, Ororire namabe oonchokire korwa ase ogosaria kwaye okwo gwonsi akorete. Ekeene, omonto oyo nabe moyo, tagokwa. Igo ng'a Nyasae tari kogokigwa ekero omonto omonyabibe agokwa kare omonyabibe. Nyasae gakogoka ekero omonyabibe agotiga ebibe, aonchoke, anyare gokora ayare amaya. Genderera ngogochia inse. Korende Abaisraeli nigo bagoteba, Enchera y'Omonene teri endonge. Inwe Abaisraeli, chinchera chiane nachio chitari chindonge? Inee! Chinchera chiaino tai chirochio chitari chindonge? Ekeratigera igo, igo ng'a Nyasae chinchera chiaye igo chire echiaki? Echi'ekeene, naende chire chia boronge, echia mwanyabanto igo chire echi'oborimo. Naki gekogera ekura teyaakwa, buna bono ritwarandete igoro igoro y'amarwa, tokanyora ng'a amarwa igo abe akwengwa, abanto ba bono igo bakobeka echabu y'esese, bayesia, babeka ase amarwa. Bono ekere babekire, abanto baria ekere bakonywa, igo bakona kobugana, Wuu! Wuu! Buna chisese. Bono rirorio natobatebi ng'a mogokura buna chisese, imori koigwa, naende mogocha gotema abarandi. Omanyete oyomo nachete morogoba gototema, agaeta aria ase tomenyete akabugana, Wuu! Ngateba iga, igo Omoika omobwatire, igo ng'a ng'a are gocha. Haleluya! Tiga ona kokobwata igo ngocha ore. Notebigwe ng'a amarwa ayio okonywa iga abekire echabu y'esese esire, tokoigwa, lakini intwe noo toenderete gokura. Naende tokona gogotebia ng'a aye, aye omorebi oria ontegererete, kwanyure mpaka otemanyeti, rero koraigwe eriogi ria Nyasae, tokong'ia enkoro, inchwe asare. Bono abanto bande twakorire ebibe, bono tokona gotamera, twana goteba, Chinchera chia Nyasae nachio chire chimbe. Yaya, chinchera chia Nyasae nchiri chimbe, chinchera chia mwanyabanto nintwe chikorekaine. Toche ase Nyasae, buna Ezekieli ekero akorangerigwa ache ase Nyasae, tatebaneti, iga atebetigwe ng'a tenena, agatenena, Agatebigwa amang'ana amaya, agatebigwa agende akurere mwanyabanto, abatebie obobe bwabo, erinde batige ebibe, baonchoke, banyare konyora obogima bwa kare na kare. Ezekieli egento gekongokia, akaigwera eriogi ria Nyasae. Soma ngogochia inse buna egoteba. Aya naro inche Omonene Nyasae ngoteba, Inwe Abaisraeli, ase engencho y'ayio nimbanachere ekiina, kera omonto anacherwe buna chinchera chiaye chire. Onchoka, motige ogosaria kwaino gwonsi, erinde obobe bwaino tiboba ekegocha gi'okobasiria. Tuguta ogosaria kwaino gwonsi, obwo mwakorire ase Nyasae, erinde mwenyorere chinkoro chinyia na omoika omoyia, inwe Abaisraeli. Nase ki moganeti gokwa? Inche tingokiri nogokwa kw'omonto onde bwensi. Ase ayio, onchoka mobe moyo. Nabo Omonene Nyasae atebire. Haleluya! Igo ng'otebire, Inyasae omonyene okare korangeria, agoteba ng'a nase ki moganeti gokwa? Nase ki moganeti gokwa ase ebibe, na Nyasae oakanire esira, otomire Omwana oye okure ase engencho yao na inche? Naki gekogera omoteri oyomo akoraterana, Akarera, akarera, ere oyio Omonene, ere oyio Omonene, Tata naki gwantiga, naki aye gwantiga, Nagosoroire aye obabere. Nyasae oakanire esira goetera ase Omwana oye Yeso. Yeso agatiga obonene bwa Ise igoro, agacha akamenya ase mwanyabanto, akaimokia obomwanyabanto, agateemwa buna mwanyabanto, agakwa amakweri y'obosooku, akabekwa ase omosaraba, Erinde inche amo naye, oyonde bwensi oraitaberane eriogi riaye, tagosira, korende abe nobogima bwa kare na kare. Inki gwanchera gosirera gaki? Inki gwanchera gosirera? Naki gekogera Nyasae atebire, Ekurusedi ebe iga ase ekenyoro eke, ekurusedi ebe aiga, aiga eronge, erinde ekurere abanto. Naki gekogera tokona-gokwana ase chichuma echi ibere, ekurata enene egoteba, Rero iga, koraigwe eriogi ria Nyasae, rigoaka iga eronge. Rero iga abanto moraiga eronge, kamoraigwe eriogi ria Nyasae rikorangeria, titokong'i chinkoro, toche ase Nyasae, erinde tonyare koba Tokonyora ogotooreka gwa kare na kare. Rero iga, abang'ina baria montegererete aiga, ekero toraigwe eriogi ria Nyasae rigoaka iga ase ekurata eye, onde takong'ia enkoro yaye. Inchuo buna ore igo, ekiagera Nyasae nakoganetie onyore obogima bwa kare na kare. Rero iga, abasacha baria more eronga, Baria mokoigwa ring'ana, moenenete, motatageti koigwa, twachire kobakurera, mwangire koigwa. Lakini ntagete kona-kobebereria, Nyasae nkorangeria are, Inchuo, rero iga, komoraigwe eriogi ria Nyasae rigoaka iga, imokong'i chinkoro chiaino, inchuo ekiagera Nyasae nabaganetie monyare koba mogotimoka. Abana mbare bakwoga magega agaki bankanerie. Rero iga, komoraigwe eriogi ria Nyasae rigoaka iga ase ekurata eye, imokong'ie chinkoro chiaino. Nyasae otebire, Omong'ina Magireti ache aiga abaretere egepindi gia Family Life, bono okurire igoro ye chinka, lakini nabo abanto bomete pa. Nabo chinka chisaregete, twachire kobatebia enka yao ki yasarekire, inchwe osaberwe, inchwe ase Yeso, kwangire koigwa. Nyasae otebire bono, oretire baka ebirema bikwagura, otebire na nyamunyamu, aye nonya gokwagura, aye agura rioka, genda bakeronge, bakurere, batebie abanto baigwe eriogi eri, ng'a rero komoraigwe eriogi, Ase ekura taiga eronge, onde takong'ia enkoro, inchwe ase Nyasae. Naki gekogera tokona gokura, togoteba echiira eye, abanto bare ororo, abasaa abaya, Yeso ngokorangeria are, Inchuo, tiga obonyaka, tiga oboibi, ekiagera ngoitwa ore. Ngoitwa ore, inki gwanchera goiterwa otancheti? Inki gwanchera kobogoria emesigo otanyare? Inki gwanchera kobogoria emechando otanyare? Aye omorebi oria ontegererete, inki gwanchera konywera amarwa? Inki gwanchera koriera ebinto bitari endagera bi'ogosiria? Inki gwanchera gokwera aye otanyare? Inki gwanchera onakorokwa omoibi otanyare? Abang'ina rero babeire bakorokwa ng'a digital, abang'ina chisitengo, nabwo ababe, basaririe chinka, basaririe emechie, basaririe abana, basaririe abanto. Bono bagokora ebinto buna batagete, na baigwe eriogi ria Nyasae, mbari gosuka, na baigwe eriogi ria Nyasae, mbari kwoboa, ekiagera engaki twaikire embe, abanto batari koigwa. Lakini egento gekongokia aiga ase twasoma ase Ebibilia, iga yateba iga, Hezekia agatebigwa, Aria ase okogenda, abanto abwo naki bare? Nyabigoti bire naki ebikong'u, lakini bagatebigwa ng'a naboma pa, aye kora ki? Batebie, Bono nkere omanyete ebomete pa, nobatebi mbari koigwa, gokobatebi na gokonywa amaru gogokoga buna esese na wuu! Naende bacha botuko batougera wuu! Aye kana kobuga Kaga nechache ere aiga, ekero ogocha konyora ore akong'u, riorio ogochaka ng'a indigerie omorandia, indigerie omorandia, ekoba too late. Naki gekogera Ebibilia egoteba, Morangerie Omonene ekero are ang'e, morangerie Omonene ekero akonyorekana. Morangerie Omonene, erinde agokonye ekero are ang'e. Abanto bande mbare akoganya ekero emechando yachire, riori nario agochaka korera, Ee, Nyasae, inkonye, inkonye! Lakini ekero are buya, tatageti gosaba. Nomotebi inchu tosabe, tatageti. Nomotebi inchu totere, tatageti. Inche oigwe ring'ana, tatageti. Lakini ntagete kobatebia, ekura teyachire, iga iga egoteba, Rero iga, Komoraigwe eriogi ria Nyasae rero iga, komoraigwe ekura te, onde takong'ia enkoro yaye, moche ase Nyasae, erinde tonyore obogima bwa kare na kare. Naki ere buya, Nyasae iga aakanire esira, tatageti onde asire, iga atagete abanto baye baonchoke. Bono nsomere ekebungo keria twasoma ekifasi, noo ngokoorera. Ezekieli 33 ekebungo kumi na moja, noo ngokoorera agwo nkore ekori. Tinkona gosoma ekebungo eke na gotenena gocha totagete gosaba. Totagete gosabera amo, tosabere ecrusade eye, tosabere amahitaji ao ao, Abanto babwate, tosabere abarebi, tosabere abaibi, tosabere abanto basesenigwe, tosabere abanto Nyasae abakonye, ekero bakoigwa eriogi ria Nyasae, onde takong'ia enkoro. Igo inchuo, inchuo gocha. Naye koganetie amasabo, inchuo, tobasa kwoboa, inchuo gocha, Nyasae nakoganetie. Enchera ore, noe kore echiiro, noe goteneine rogoro aaria, suka atua gocha, erinde tonyare koba togosaba. Soma ange ekebungo eke. So, chaka bono. Batebie, Inche Omonene Nyasae nigo ngoteba iga, Ekeene, buna Nyasae are moyo, Tari kogokera ogokwa kw'omokori amabe. Igo nganeti omokori amabe aonchoke, atige enchera yaye embe, abe naki? Abe moyo. Inchuo mobere gochia Aase ayio onchoka, onchoka, motige chinchera chiaino chimbe, inwe abanto b'eronge, nase ki moganeti mokwe? Igo moigwete Nyasae natagete abanto bakobara abanyabibe? Nyasae tatageti abanto bakobara abanyabibe. Nyasae iga atagete Abanto baye baonchoke, erinde babe moyo. Nyasae iga atagete abanto batige ebibe, baonchoke, babe moyo. Aye omoibi oria ontegererete, eraundi eye ntagete gosabera abaibi na abarebi, ekiagera ebinto ebi biatochandire. Abanto bakorera gokia, onye gotagete omanye nkorera bare, Soma ange ekebungo eki gia ikomi, eki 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 gwakora gosoma. Chakera verse 10. Chakera verse 10. Bari moteneine aria inchuo gocha tosabe. Inchuo gocha, inwe nabaya, ee inchuo. Amasabo mbosa, masabo tari gokorusia edini ore, inchuo aye, inchuo tosabe. Gochia otagocha norabwatwe efidio igaa, Naye ororekane, baminto. Ee, bwana, ee, nonya ne evideo igo, igo mbuya. Ee, chaka ase ayio, ase aya, ase ayio aye mwanyabanto. Inyo, e, e, 33:10. Ee, inyoria Abaisraeli ayio bagokwana. Bateba, Ogosaria gwaito nebibe biaito biatoritoereire, nebi bigendererete gotochanda na gotoreyia. Moigwete? Ebibe bigotochanda na gokora ki? Momanyete ebibe biatoreirie ense eye? Noboibi, abanto baibire mpaka abanto mbari korara, abanto bairianyekire chinda ase engencho y'oboibi. Egento kende noborebi, abanto banyure, abang'ina abachandegete, ee, chinda chikorera, chinda chikoyia ase engencho y'oborebi. Aye inchuo gocha ngosabere, inchuo gocha. Inche gocha igaa. Bono rigereria gaki tari bobe, ng'a okoboko oko ngotebie, gaki rigereria gaki, gaki nonye na gaki rigereria. Omwana buna oyo omuya omuya omuya, obwate ekieni amabuta, ekieni amabuta, eh, bono omanya konywa amarwa obekore. Bono gaki, onye ginkorera anyore amagoro nchi koranderia, na aye gwatwara amagoro gwachia konywa. Bono ekerema nomonto ore otari kerema. Bono eke naki mware goteba ng'a ng'a nyamunyamu orere ntware amagoro, ng'ai nkoira amagoro? Inki ngokorera amagoro nchi konywera amarwa? Ee, bono gaki rigereria omwana buna oyo omuya iga, okonywa amarwa obeire ekore. Bono inche timbwati amagoro, bono nkona-korirana gaki Nyasae. Bono okaa abanto amagoro amaya amaya, bagokorera emeremo, lakini bangire gotiga echuang'i. Aye tata ngotiga ore amagoro? Ee, natigire. Aya, inki bono gaki gekogera okonywa amarwa buna ore ekieni ekiya iga? Ee, inche ngokobwatera rikondo teri aye. Amarwa, amarwa ngotiga ande. Nonyuomete. Omokungu, omokungu orenta ande. Okoreta ririri buna buna onywete amarwa igo oroche omokungu nagwanche. Mambia, bagandete. Bono igo morochi nomonto oo natantaine. Naki riria twateba, omonto okonywa amarwa iga akoburuga gento ki? Obong'aini! Naende tari konyuoma akogwididire omokungu. Nabatebi ng'aki, nonya kinde ekerema, ninyuomete omokungu, naende nimanyete komorenda. Bono oroche buna orekore iga norende omokungu. Ono oyone. Nomorende oroche. Ono oyone inche nkorenda. Ah, toigweti? Bono tari gwancha kwaye, egento keria anyure naki giakorire ki? Naki kiamochandire? Mbarenga togosabera oyo atige oborembe. Gaki tiga tomosabere, tari ere bweka nabande bara. Amarwa aitire abasae baito, bare gocha koba abaya, banyure amarwa, babeire chikoore. Naki togokora? Nyasae tokonye. Ntogosaba Nyasae atokonye gaki? Batige amarwa. Naende onde naro ororo otagete asaberwe onde otatiga oyo, ng'ai oyonde are? Suka ng'a omotwe aa, ng'ai oyonde are? Kayio oyonde are? Madam suka gocha motwe aa. Kayio oyonde are? Boringo oimore koma bari montegererete eriogi eri gochira ogorari. Barakira. Tegerera. Naki nagotebia ng'a omochando nobwate. Bari bare orogoraria, bori oimore komona ngosiba orake. Inki agotebirie? Onye kagosiba morete motwate omosabere. Morete! Ekiagera totaete gosaba. Okay, beka amarusa. Eh, beka amarusa iga. Eh, igo. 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 Sawa sawa. Ngosaba tore abarisi inchi gocha. Omanyete abanto bakoira ebinto ng'a negosori. All elders. Come in front. Ntaete momobwate omotwe kere togosaba. Omong'ina oria obwate enyongo inchu gocha aa. Abang'ina baria abakoro inchu aa. Inchu mobekere omochokoro oyo okoboko omotwe, momotebie atige amarwa ase erieta ria Yeso. Abadikoni, abadikonesi, ee, omong'ina inchu gocha, inchu gocha. Inchu nenyongo yao rioka, inchu rioka aye nenyongo yao. Igo, igo, mbuya mono. Inche gocha obere korwa aroro. Mopastor onde naro ore ase omokutano? Mopastor onde bwensi naro? Naro? Okay, ngosabera tore oyo. Tari ere bweka. Ngosaba tore ng'a Nyasae akonye Abanto baria bare abaibi, abarebi, rero nabwo tokorasabera, Nyasae abakonye. Elder, chaka ange ogosaba korwa agwo, osabere abarebi. Omorisia, osabere abaibi, osabere chifamiri. Ngocha bare? Okay, tiga bache. Barete gocha, barete. Mbuya mono. Karibu. Amen, amen, amen. Oyo nomosani one kabisa. Amen. Haleluya. Amen. Gaki. Gaki tari bobe. Aye eh, ndigereria gochia. Karatiga. Ndigereria gochia. Suka iga gocha. Ntaete origereria motwe amo. Gaki moroche gaki, omosae oyo tari omuya sana? Gaki tari strong? Gaki ekero abwate amagoro are buya iga, inki agwanchera konywera amaru gaki? Ntware komosabera amo Nyasae amokonye? Tiga aratokwanie. Tata, mbuya ore? Mbuya ande, Pastor. Mbuya mono. Ndaki okorokwa? Nkorokwa Benjamin Peter. Benjamin Peter. Nki egoera kwarogetwe amarieta onsi y'egesongo? Mama ondogete boigo. Mama okorogete boigo. Oyo okarenge ore mino? Inche nde omonene. Naye ore omonene. Nomaete omomura omonene ase omochie iga are omokuani? Are epiira. Are epiira. Nepiira ore ase enka yaino? Ee bono. Nonyuomete? Nyuomete. Nkai omokungu are? Mokungu saidi meria sare sai. Ee. Nkonyuora amarwa? Nkonyunde. Nkonyuora amarwa ntaete otebie abanto naye nkonyuora amarwa. Amarwa nkonyunde. Okay. Ekero okonywa oroche, mokaere nkonywa are? Mokane nkonywa are. Bono gaki ekero oroche mokonywa amarwa mwensi, ng'o ogokonya oyonde? Onde orakonye onde. Aya, amarwa aya buna gwaansete koyanywa, ntaete otebie abanto aba, ekero gwachagete konywa amarwa aya, Infaida ki oroche aretire bwoo? Asara. Asara. Chisegi chirochio nchiro? Kabisa. Nchiro kabisa. Kabisa chisegi. Naki bono togokora? Bono naki pastor tosabere, Eh. totige amaru twensi, Eh. tokonye efamily. Amina. Naki mogote naki mokomotebia? Amina. Tomosabere, igo bono nkomosabera tore, naende mambia ache arete omokungu, Tobasabere batige amarua, batige chisegi, Nyasae abe ime yabo. Ing'o naende ogocha tomosabere? Ngai are? Oyo? Inchu gocha inchu tata, inchu, inchu. Mbwate, mbwate okoboka. Mbwate okoboka. Mbwate okoboka. Mbwate okoboko. Oko. Ee, mbuya mono sana, sika gocha, sika gocha, rigereria monto, abana baria kare omotwe abwo, abana karia, ah, ntagete ngokwanie, omong'ina mbuya, omosubati mbuya ore, Mbuyane. naki okorokwa? Rose Nyaboke. Rose Nyaboke, ngocha ore kwarasiba egento keria bakorokwa? Nkonyure kabisa. Eh, nkonywa ore? Amange. Bono amarwa aya ekero okonywa oroche efaida nero? Yaya. Naki bono togokora? Naye orare naki orang'onche. Okay, mbuya mono sana. Nero ora bono tiga eh, mbuya mbuya mono. Gaki abanto baminto, rigereria. Oyo nomosubati omuya. Lakini otebire nankonywa are naki? Akonywa zaidi. Ntware komosabera atige. Ntware komosabera atige. Naende onde naro. Onde naro toretere abange omweshimiwa orongo, bera iga orore, bera, bera gocha inchuo obere korwa aa. Aye omweshimiwa, suka gocha aa, mbwate okoboko, Omo omogambi ochire aa omweshimiwa, omweshimiwa ekenyoro na ekiao onde, naende ndoche abanto bare erongo abange bakonywa amaru sana. Bagotinda karatiga bagotinda bono omogambi nki oroche togokora? Amen tobabeke ase Nyasaye egere batige amarwa ntware kobasabera amaya onde naro otigarete tomosabere onde naro babeke gocha motware Inchuo bono gocha, babeke gocha, babeke gocha iga. Suka gocha, suka gocha, suka gocha. Okay, ba, aye naende okire. Okorora aya amarwa akonyure. Naende eyemo, mambia otoka omokutano, nkorunde chibesa oingerwe etuki eyio, orabese, mambia kogocha aa, Esabato tokobaira roche morenie mong'ina tari bo? Aye bono ogocha koba mong'ina, tiga oche orore otige amarwa ewiki eyemo, okobanie enkenene che. Oigwete na abana batebire che ee. Ng'o oria ogosaba? Morisia oria kayari. Sabera, inki nagotebirie gosaba? Sabera amarwa, oboibi, alafu aye oyohori, osabere chifamiri, so amate saba amaka amake, alafu aye osabere omokutano oyo, na inche nkore ne ring'ana. Twegene tosabe, Nyasae Tata, Omwana, Omoika Omochenu, togende ase enchera obuya bwao. Ring'ana riao riacha ase engaki egwenerete, naende ake nabo torareng'ane echeche Omonene. Toinyore egetinti Omonene kiaretire obosooku, kiaretire obotamero ase chinka chi'abana bao Omonene. Emechie yao tobane nomorembe toiyo, ebirengererio bi'abana bao biasarekire, afya yasarekire Omonene. Abana bare korwa ase chi'emiaka bono barakore emeremo yao, bono tata emiaka egochia konachwa etagwenereti, na birecha nabagogete. Kware gosaba ng'a ngochie tonchi konyara. Abasomba abo bachire motwe aye bw'omotongi oito, buna egetabu keria tata omuya omotongi omwanchwa, ki'abamana ki'Abaeberania buna okorigia aye omonyene, amang'ana onsi inye Omonene, ntokonyara nguru chiaito ne chinguru chiao chiranyarekane, nabo togosaba ng'a Yeso kore ase Hekalu ya igoro, kore ebimanwa ebikumia ase abasomba bao, Bae chinkoro mono chie chinyama chikobutokana chigwancherane namang'ana ao, obarusie echiamagena ime yao omotungi oito koranche. Teba ng'a amang'ana agoeta bosa ase chiwiki echi ibere, twasabire ng'a tokore ekero Omonene koranche. Tiagoka Omonene bachire motwe aiga, bande mbare ase omokutano batacha, abande bare ase chinka, bande nkwenda bare Omonene basarie chinka chi'abasomba bao. Koranche kora ekero Omonene koranche, eorokie omotongi oito, Ogenderere kobaakwa buna intwe Mwanyabaanto tokaigwa omonyamabera amange. Bono abamate ekero bagochia gosaba, tiga babe riboyo erimo, twasabe na kwegena ase enchera Yeso Omotoori oito. Amen. Omochenu komenta nayio, Omonene otomaete intwe nabana bao. Twachire asore ase enchera ya bene, togosaba otwaere tobekere engencho kobua mono tikobenera aye. Amang'ana aya achire ase tore ase chiwiki echi ibere, tiga abe ay'okwama okonene gocha ase tore tata bw'emeganda. Ase enchera ya bene ase omorogo o bono, nigo naretire abana bao obosio bwao, abwo bare abakorekanwa ase engencho y'oboibi, bakoiba chibando, baiba amatoke, ne chikaguna bionsi tata bw'emeganda. Ase emoro ya bono aye nobamaete buya. Twagosabire oetere chinguru chiao, obakonye bakomanye aye, naende bagonchokere ritata erite riao rimokerwe igoro. Kebungo twanyara gotosa omogoro ase Ezekieli sarasini na tatu, ebingo kumi na moja, totagetie omonyebi asire, twensi nototagete Tata bw'Emeganda. Etosa goetera chinguru chiao, amang'ana aya twanyare koba tokoigwa korwa magega, na bono na koenderera. Bamenye ase bare, erio bamanye ng'a oboibi nobobe, bakomanye aye, Tata negeita riao rimokerwe igoro. Tobe amo naintwe korwa bono na koenderera, na amasabo aya abaminto bagochia gosoma abe riboya rimo, ase erieta Yeso Kristo Omotooria. Amen. Komenta nayio oyore Tata Nyasae oito ore igoro mono, mbuya mono naende mbuya mono Kristo ase engencho y'ekeegwa ki'omoyo, mbuya mono ase engencho y'amarogoba engiya, mbuya mono ase engencho ring'ana riao riachire ase enchera ya bene. Omonene, konya chifamiri chiaito, erinde chifamiri chikogwena rirorio nonya nense engima yagwenire. Bono gweni chifamiri chiaito goetera ase ring'ana riao Nyasae. Otokonye kegima toonchorerie ekero torarwaire eronge, ogoonchoreria kwao konyare koba gokororekana kore okonene ase chifamiri chiaito, ase erieta richenu ria Yeso, oyore Omotoori oito. Amen. Nyasae Tata omuya, Omotongi oito, twachire asore emorogo ya bono, togokera ng'a mbuya mono etakoera, twachire asore Omonene, ebibe biaito togokora Omonene obimaete buya, naende twabiretire asore Omonene otwabere emorogo ya bono. Abana bao bachire Omonene ase risango rinene, koigwa ring'ana riao, naende batware okogania, Tata Nyasae gogosaberwa, Naende twababeka ase amaboko 'Omonene, naye orababuere, naende obakonye botambe koreng'ana nogwancha kwao kore. Ring'ana riao riakwanirwe Omonene, riabeire witness Omonene Nyasae Tata, inki torache gotamera gose ekerengo keria okore nogotoboria? Twetigere asore Omonene otokonye buna origetie, ase erieta ria Yeso, Omobori oito. Amen. Tata Nyasae, aba bachire motwa Twababekire ase okoboko kwao ase enchera y'abeene. Ring'ana twanyorire rituko ria rero ritwagache ase obogima obo, kera toganyete obogima bogocha. Kaba amo naintwe, toseseni twensi ase obuya bwa Kristo, oyore Omotooria oito. Amen. Mbuya mono mosesenigwe. Get the point. Take a step forward.